Дыгъэр уафэгум ихьащ, щӏалэхэр мэлажьэ. Уэ бригадир щӏалэра? Мис мыбы еплъыт зэ. Ай, дэнкӏэ угуэфэр си къуэш. Щӏалэхэм схуащӏынур къагъэгугъэу щысу аращ. Бедыр ужейм деж щытщӏура, вообще. Къущхьэхъу котлет. Рэмэзан уэра мы си къуэш? Сэрам, и гъуэгум зыгуэр бжэри сӏыгъыу сыкъытехи. Пӏыгъынуракъым, къеблагъэ. Багъуэ. Щхьэгъубжэм укъыдэплъмэ, сыт плъагъур? О, природочка. Это сыт мыбы иджы? Это сыт зыуалъагъур? Это кухня. Да. Стум, стум,